Ta kethik lok lok lo jo ho. Nini atum ke. Non jo, ache karkli. Barithe karkli. Ili Karbi aron barim lo jo. Ne-ong hem chuju nangchidunlo. Hidi alongsi arkliver, aningkanvang ta ladaksi karkli kli lo jo. Lang-ik tha, neli rong lo, neli ne mahang kethek arong lo, nepo atum arong lo. Non kali, aphrang ne okorjang ako kedo arong lo, dak henlo, Kiri Rongphar arong. Oni, nalok dampo na. Kuke andam ma. Dalimer Rasinja lo jo, lake nini lo jo. Oh. Ki-et, bo-et, bo-et pen lo he non ke. Rai unji ma, kom unji ma. Wa lam le. Lalo unpo. Unji ma, chudam unji ma. Rai unji ma, kom unji nangthan noi pulo nang raipo. Raipo. Anke lake lapulo. Lake itum don rap kachelang arnam. Purial. Lake don rap kachelang, kachelang apurial adovan. Adovan. Rap kachelang arnam. Purial. Lake don rap kachelang, kachelang apurial adovan. Adovan. Labang ke. Nihu ingjir arlo sophili. Oh, anke labang ke? Sophili pulote nangtum le he. Telang, ante lapu ke jonte? Lake Barithe. Barithe. Lake Barithe adovan. Adovan. Dovan pi lo he. Ahempi. Oh, ahempi. Anke lake Sara Tibuk. Saranthok. Kali Sara Tibuk. Sara Tibuk. Barithe asar. Oh, Barithe asar. Lake Barithe asar lo jo. Barithe Sara Tibuk lo. Lake Pampartok. Lake Barithe karkli aduhut lake Pam, koson ha ong? Pampartok. Oh. Pampartok lo, anke Voti seke. Voti seke. Anke Vo-ik api. Oh. Vo-ik api seke. Oh, oh. Akan ta pini langlo mesen. Oh, akan ta mesen. Anke ladak ke. Ante lake kopi alang pong lo? Lake Bengkereng. Oh, Bengkereng. Bengkereng alang pong lo jo lake. Non kilo po. Non kilo po. Mane la Barithe karkli aduhut. Alang pong. Alang pong. Non kerak apot non kipri lo. Kipri lo. Ili Karbi aron barim lo, Honghari aron lo, hako pen. Hako pen. Ho mindar kangduk. Iphusar, iphisar atum. Na angthun. Angthun. Na bang. Aron kebikang lo. Lasi Barithe arnam. Oh, Barithe arnam chol kijo pujo. Aso. Aso. Sopen kangtang kangsak. Nai. Arnam lo, asepi lo, Songsar Recho. Non nangpasun lo. Nangpasun lo. Ili Songsar Recho arnam. Do ante. Lake Langtung lo puno. Oh, jo lake nepo lo. Nepo ta dak ne-ong hem kacherapdun lo. Kacherapdun lo. Oh. Lake Langtung lo. Opo. La kopi adovan lo jo? Lang, lake Hemphu puno. Hemphu, Mukrang. Barithe Hemphu. Rasinja. Barithe Chinthong. Barithe Langtung. Oh. Barithe Langtung puno lake. Barithe Langtung. Nepo ne-ong atum daksi dolap si ne da, neli ta nangledun rok lo jo. Thank you. La lo tiho. To jo lake ok leng, ok reng kero. Ne thanpon bom ong jo. To, thanpon bom. Nangli se kesrang nangthandunpo de. To. Non ok kereng kelo po. Ok kereng kelo po jo non. Ili aron barim la Barithe karkli chojun along. Ok kereng non kelopo kelanglo jo. Ladak jo. Chehe dolo. Ok langso. Arnam kethe. Avan along. Avan along. Kelopo. Kelopo. Lasi ilitum ke la Barithe karkli atum ke chehe cholongle pu ke lalo bo. Chehe mane cholongle ke pu nanglo he, chehe. Lapen dak ini lo kumphi. Kumphi dolo. Kumdang. Kumphi kumdang. Non kelopo. Oh, kelopo. Kelopo. Armu parlin chora pu pu yung nangkok pola. Se non cherap chetolo. Oh, cherap cheto rin lo jo. Akurusar lo jo lapu ke. Anke hala kurusar bang kurusar lo. Kurusar kimi lo kuno lake mane kurusar. Bangka. Ahemphu. Punat ke kurusar kimi lo ahemphu lo jo. Ladak hem charkli ahemphu lo. Hem pathir abang lo. La netum dak do-an ke purial isi don rap lo. Netum dak do-an purial isi don rap lo jo. Lahai kelo lo jo. Achor, achor si kelo lo. Achor, achor si kelo lo. Kopi tamo. Ya. Pu dono. Piha. Thek pon long dan pu. Oh, jo. Dam pame. Ke la achor, achor si kelo lo di. Achor, achor si kelo lo. Anke la. Lodetlo pute ako. Non. Hala ok kereng dola. Ok kereng. La non kephri abang ke. La non kephri. Ekdom hoche sak lam ni la. Solo dam mana solo tarlong lipiko. Sak ri. To la ta. La non abang ke kopilo ne? Kumphi. Kumphi. Kumphi kumdang. Kumphi kumdang. Non kelopo jo. Kethok lo. Inut ke kepachipudun lo. Kedengdun lo. Kelopo non. Barithe Chojun karkli lo non kelopo, ako lapu abang ke kopilo ne ho? La ok lo. Ok kereng. Ok kereng. Ok kereng. Ok kereng lo. Ok kereng lo. Non ako kelo thupo jo. Cherap cheto rin pen. Kurusar do-an. Non cherap cheto lo jo. Keloji aphan kethok lok lo. Okay. Okay, reng ta dolo jo, reng-et jo, ingtang phro lo jo, non kelo lo jo. Amen. Papa the chen ase. Kelo lo. Okay, reng non kelo lo jo. Lo-et lo. Non kedam lo jo ho. Chon phro lo. Achitim si bang dam lo jo ho. Ho lake. Kedam lo. Ho nihang, nihang si kedam lo. Okay, lo tang-et lo. Kebo kebat tang-et lo kuno. Okay, bo kebat tang-et lo non ke jo. Lahai kedovan lo jo. Okay, reng kelo ta tang-et lo. Non ke. Anke mo la sarang bak. Opu duthuli po. La okang than ta. Okjor. Lake okjor lo jo. Non. Okjor jo. Barithe karkli along non okjor kebi lo jo, okjor kangthan lok lo jo. Kangthan lok lo. Lake areng athu si kangthan si. Non la don rap do-an aphan kebakpo. Kebo kebat ahin lo. Rat kecho thup, kechoji aphan lo. Aphek angthin pu na. Keboji aphan pu na. Lake. Aphek angthin lo jo. Lake bo-et pen ahin lo, lake rat atum kechoji ahan lo jo. Okjor kabuche areng aplang lo. Oh. Anke? Laso anke rat kechoji aphan kangthanji aphan. Oh. Anke. Lahai ke aphek angthin lo. Aphek angthin. Lahai ke manpeng lo. Oh, lahai ke manpeng. Manpeng la, lapu abang ke kuru amo. Oh, kuru amo. Kuruman. Oh, kuruman. Lake amoi op lo. Amoi op. Amoi op lo. Amoi op. Lake anu lo. Anu lo. Lake tharma. Tharma. Laso abang ke akeng lo. Lake laso abang ke angtu lo. Lake kethat amang. Churi nokban ko abang lo. Banchot lo. Kurusar aman lo. Kurusar aman aphan lo la. Athan a-okjor, aphu, angtur, akeng, amoi a-ok, anke abip, arme. Arme. Anke angtur, anu. To kopi pine te than tha ik to. Okjor, okjor sirkep. Oh, okjor sirkep. Non ke lahelo kebonai lok lo. Lake bonai ke kangthan lok lo jo. Kangthan lok lo. Lahai si manpeng kipipo. Kipipo. Ako mo malomso te hadak. Dak arjudun nangpo. Lake kertang lo di kong. Okjor kangthan lok lo ho. Lake kangthan dan ekdom rong sob alhi malhi sob chetang lor nangji. Dang nangji. Atin avedet nangji. Atin ke avedet nangji. Atin nangji. Yang pinang pha. Avedet nangji. Chetong lap nangji. Ase pathil, ase pathil. Ase pathe bom nangpo. Oh. Jo, lake okjor kethe lo. Kangthan. Oh, nangpi kangle atum. Doni ik ta nangle-et lo jo. Nangle-et lo ik. Oh. Lapu ke ne. Lapu ke ne-ik lo jo. Ne-ong asopi kepon abang lo ne-ik lo lake. Ne-ong akleng asopi ke ne-ong a-osa lo. Ne-ik lo. Okay. Ahem Dokmoka. Ahem Dokmoka. Habiram Rongphar asor. Itu bor kali. Anta don rap side lo jo. Don rap side lo. Non don rap nangchetong dun lo jo. Waktu chok jo la. Jo ne-ik vang-et lo jo. Nete nangdun lo bote. Oh, kevang, kevang sun. Oh, oh. Ok kangthan atum lo. Lake kopilo pupo lake jo. Lokhai. Lahe. Lake, laso abang ke lake atirikam atum ahan lo. Atirikam atum ahan. Oh, kalang lo. Anke la non kethap arat ke? La kethap arat ke lake horme a-oksang lo. Kebor. Ke lake. Don rap atum aphan si, tamane la horme atum aphan. Horme chevan atum aphan anke la ibor bor ke pidunpo. Oh. Anke lapu ta lo. To. Labang ke pini ladak si karkli. Lasi laso pu. Laso avu kengbong, avu rurang lake non kacheronji aman apeng lo. Dah he jo. Ladak ke, arurang, kurusar, apu, akengtham. Hemphu. Anke. Anke, kene lo barika, kengbong. Anke pherangke, risomar. Laso aman apeng lo. Risomar aman apeng ante lake. Lahak pen ibi ke. Labang ke penap aphan lo. Hanbor kechelang. Oh, hanbor achelang ani. Kiri kam. Kene lo kethak lo. Kethak lo. Penap lake hanbor achelang aphan. Lake bang kepupu. Ke aphu ilitum. Penap abang ke hanbor chelang nong ke aphu ke-up pupu. Aphu ke-up. Aphu lo. Don rap pen chophrui po. Don rap pen. Lalo. Anke dobom lo. Lang. Kalang alo. Timung asangho ta. Timung asangho ta. Hala. Ke lapu ke. Vang-o, ongsa. Dak-o. Vang-o, ban ke. Dak-o. Chehang re no lason ke. Chehang re no vang. La angdeng thandun thade komarli jo. Arnam morahi kevarpo thekar ketipo. Ase patli lun, ase beng kapabak lo. La anta bak. La lo. Thekar ketiji aphan ta beng kebak lo, pen an ta kebak lo. Beng pen an kebak lo. An kebak lo. Thekar ketiji aphan. Arnam amorahi. Arnam amorahi keti kap ma jo. Non ke kebak lok lo jo. Bang kurusar do-an si kecho lo jo, thekar kevarji aphan kangni lo. Arnam aphan pi-et si cholongji. La ilitum haladak longhong. Kenep lote laso alonghong a-um nangkok, lasi laso alonghong a-um lo jo. Lake. Aron do pusi. Itum ke, lahai ke. Si jonphli achor. Jonphli achor lahai avo um lo jo la. Itum ke vo um nangji pusi phak um lo la. Lahai ke phak um lo. Lake hor kangthir, hor kangthir atibuk lo. Hala sar atibuk lo. Hala ke sar atibuk. Sar abong lo. Sar abong, sar atibuk. Anke ho lake arni, vo arni. Arni. Jo la. Vo lake vo arni lo. Vo arni kekok, la vo arni kekok lo. Kekok vo arni. Lake komatne pon longpo ong la. Lake bang ingjir arlo ponpo, kalite phili ponpo. Oh, oh. Kehek keprap aleng lo. Komat ma kehek keprap aleng si laso avo ke, vo arni ke pon longpo. Pachithipo. Pachithipo. Labang ke. Lake kopine? Miphi lo. Miphi. Non la saran bagi aphan. Nilun. Laso abang ke miphi pulo. Saran bak ahut ke-en amiphi lo. Anke lake. Isi ke miphi lo. Isi ke isi ke harlung a. Isi ke miphi lo, isi ke harlung aden lo. Anke jo non Hemphu anat thekar kevarpo lasi. Laso atam lo. Hola. Thekar kevarpo lo, non lasi atam lo. Lasi Hemphu sakhi kethengdunpo. Hemphu sakhi kethengdunpo di oh. Itum abarim aron. Barim aron. Isi, hini, kethom, pho, therok, throksi, nerkep, sirkep. Kerai kekom, kerai kekom, chari kanom, sirkep. Pun moja, pun moji. Jum pondet, lang pondet, lang ke sirkep. Non abang ke, thekar kiti angdeng non abang ke choklo. Oi, to. Thekar var-er lo. Ako. Thekar kethom dunlo. Thekar kethom dunlo, non ke thekar thom dunlo. Ini angdeng ting ni. Ini jong ke. Te Hemphu Guru, rong asar rup asar, pen don rat chephu chiri ilitum chetong an ta la. Thekar thom tang sarlo po an thepu. Ilitum arnam ahai le chohang dun thu. Tet anam. Ai to, arnam ahai ke hanglo. To hang to. Anda jo, jo sirkep ni sirkep angbong ke. Ni chu keklem na dei, ni tang keklem na dei, ni chu keklem longle, ni tang keklem longle, duthip pura, duthep pura. Anda tomon kevan na dei, kevan na dei, tomon kevan longle, tomon kevan longle. Jo kangkang kevan na dei, kangsam kevan na dei, nokbe kevan na dei, saibe kevan na dei, nokbe kevan longle, saibe kevan longle. Jo nokbe kangsam, saibe kangsam pura. Chu kangsam, chu kangsam. Jo sirkep ni sirkep angbong pura. Te, Hemphu Guru, rong asar rup asar pen don rat chephu chiri ilitum pu arai tekleng ta arnam hai hang tangdet. Te arai tekleng ta pu cholang dun thu. Oi to. Bang nang arju. Arjulong nangpo. Jo. Niyom niti. Oh, mesen, isi parko be si pangthai jo. Mesen. Non la saran bak po. Non saran bak po. Saran bak. Hoi, mepik ya. Pilo ong la kan te? Pilo. La non. Laga hanja. Oh, hanja. Oh, anke. Puke do do lo kadi, isi jar po ba. Jo, lake kurtiri lo jo. Torke rima pa. La adeng pachi nangledun tha. Adeng pachi. Adeng pachi. Oh, ni kove kecho ma. Kove cho. Chinine lang. Nangchodun thu meme lo. Jo kontiri kedo atum lo jo dei lake. Le ong ke hor nangkechohang jo. Nephan si nangkoi le lo. Oh, hor ali bo ong lang bo. Oh. La. Jo lake kontiri kedo atum lo jo. Lake hor hi lo. Lake hor hi lo. Ladak ke. Ante lake kopilo la kangsek tirim pilo ma. Tirim teram kipi adim lo. Lake tirim kipilo jo ili Karbi aron. Tomon arve kepaveji aphan lo. Ho phusar phisar atum. Ho bang kedamtang atum nangpatin dundet nap aphan bo lahai ke. Kalang lo di. Don rap do-an aphan. Tomon tipli vana lo. Hon arve. Nang nong nang thai pon lem de. To pipi ma aron than than ni to na. Pilo kethan po. Jat a jam. Than athai pilo ke jat aron ta chinine. Nangthan no. Nangtum dak kontiri kedo ara aniyom nangthan tha. To kontiri kedo aniyom nang la hor kebi atum. Chinine lo jo. Bang hor nanghang te pidun lo. Anang hai te pidun lo. Ante la hor kebe kelang aniyom do ma nangtum ni? Abi bo oi tum ke. Aniyom pine. Penap, penap phumang. Non cho-et jun-et lo te hene. Han tu nampo. Phumang papleng kangpo. Phumang papleng-et lo te bang penap nangchelangpo. Phumang nanglangpo. Phumang nanglangpo penap. Te ladak hor hi kelang abang mat phansa deng patang ni. Hor hi kelang ke netum lo. Nangtum lo he. Netum si hor kebi lo, ne ke si parting abang lo. Oh, si ke parting abang lo. Oh. Si ke parting abang ke. Terek longle lo, si torlun lo. Torlun. Si terek longle lo. Si ke parting. Te nang ke hor hi va ke-en dam lo he. Hor ke-en dam lo. Lake manji aphan lo ma. Kemanji aphan lo, manji aphan lo. Anuttin aphan man nangpo. Oh. Ili ke Karbi aniyom kelang. Anuttin ne bo. Hola lang adung, lang adung dun abang thu ke arje theklongle pu nangpalang tha ho ne arje lang tung ah. Kolo lang adung abang. Lapu nangpalang ho. Lang kali lo sangmar ri. Kelak ong si pamat lo pulo. Kali arje theklong nai. Oni. Lang tha jo ho. Kali ko, lang adung dun abang pusi nangphan ta photo dak nanglang tha pulo ho. Ini ong tum lo jo. Ini ong lo. কাক কৈছে মুৰ্দাবাদ? Nangtum ma hini si chepaduk kare. Chepaduk kare lo. Pu alangli dak non inut. Alangli Teron asang ahut hedi. Arje me ahem non ke. Chepaduk kare, akurusar amat klem kare lo. Lake akurusar kali, Rirai Rongpi po ya ba. Rongpi akur padun nang choklo di. Register. Tapi ta Rongphar akur padun jo henlo. Arongphar akur ta chinine de. Teron asang. Oh, lake Rajen. Rajen Rongphar. Rajen Rongphar pulote nanglitum akur nangdun jo. Lapu na thulai, ong ke Tironghang pulai, hinu. Tironghang akur. Bor teng. Mane non abang ke, teman-teman tu kedak lang no, hor ko-an si nangkethom ma. Lale lang hor. Sonsi clear et lo. Sonsi. Tuli ang lo ha. Courier det lo jo. Ai, nini atum lo jo. Charlie et lo ta blogger mane iphan. Oi, epino para de. Siya. Nephan nangpaklang. Si. Thang de kong ya. Thang. Nangphan nangthai lang. Kajong-i ta choklo. Kajong-i ta choklo. Ok nangchodun ke lason lo ne. Aka ne neng lo je. Ne ong asupi lo. Pu nini lo. Kan nini lo je. Nini ne neng tong. Lang no. Nang tot ler po. Po nang son. Yo lake ako ko nejirpi lo jo. Nejirpi lo ako ke. Thai pa-ong muchot. Ako ko ajirpi lo di tum ta. Oh, kalang lo ita he, bang nanglang. ME school pori rapet, ME tu matric ketok an lo mati ong ta. Oh. Lake nini kabon lo jo. Nini kabon. Mo pen lo ni ke ba? Oh. Lake nini lo. Oh, ne ong adak vam ahem nini lo, oh, lake. Lalo. Bang ne ong adak vam ahem nini lo. Lake amunpi lo jo. Asopo atum le longdundedet sita amunpi lo. Amunpi lo. Sopo lo no ta. Oh, lalo tema, sopo lo tema. Ya, ok, chup po dokdok lo jo, kechonghong loklok lo. Non. Ok men mechot la. Oh, neng kare. Nangsopi amen ason lo, oh. April Kropi pulo di jo, chethan dun non ne. Lapu nanglang tha. Nanglang tha jo, jo. Oh. Hai, pu dun no. Anke labang ke? Chethan dun no. Akleng lo he. Dakvam lo. Oh, dakvam. Matlo Klengsarpo ke ha? Klengsarpo ke lalo. Klengdun lo. Oh, Klengsarpo. Hala, Klengsarpo. Oi, chup. Oh, Klengsarpo. Kulo, Klengsarpo ke. Hi. Like and subscribe and share. Udah to. Ok ketun loklok. Ok ketun lok lo ni. Ekdom. Klengdun, klengdun, Klengsarpo atum ok ketun loklok lo jo, aphul le bahari bahari jo. Bok bok pen. Chomepik. Kepachome so, so kali bok bok pen. Jo. Anke lake pi kangmoi aha. Lake hen ma. Ante. Phak ok pen makima. Oh, phak ok pen makima. Kambui lok lo jo. Leng ong, tum jok ong, ong ke, anak kecil sia him do. Ni pulo thang. Non mati Klengsarpo la ho. Hem damjui. Hem damjui ma. Klengsarpo ma lo ante. To ik to nang ta ison bak e chu Barithe karkli alam ningje tha to. To. Tani, pil kha, te kala idea la kini. Chiri di ne de. Lason, nang adak tong na tang ma. Dak senai ta. Oh. Banalo. Jo lapu jo makima pen. Phak ok kangmoi. Phak ok kangmoi. Ekdom tu pelang me ong lo lata. Di, chomepik po lake. Oh, i. Nang ke akurusar ma nang ke leta derpik bo pini ke. Sana ya lo, hut pen dojai. Der ong chet lo le i. Kurusar atum ke. Nang ili pen si nang lidun phit poteng lo, nang kita. Oh. Mane ok tundun, tundun rong. Betul ya. Ani. Oke, hor lok lo je. Ha? Non an cho lok lo jo, oke hor lok lo, hor mai che hodai et lo jo. Han noi, ok thak, ok athek, angthim. Ok keme, ketun, kedoak, kehor lok lo jo. Chonang de, oi, aphek chonang. Chonang ho, er le. Cholo jun tu. Mo ta ke jun lok lo. Oh, ne. Chonang de. Oh, Ingti hem de ne. Oh, ni. Chonang de ho. Chonang. Oh. Oh, chojun nangdun pote ahor a-ok. Chonangpo. Jun lap nangpo.